Awˬ lawn peuˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a k'awꞈ cehˇ daꞈ tuˬ, g'a k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'e le. Yaꞈ nyi online hk'oˆ lo nyi taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ tawˇ yaw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ geh geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ a shaˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 16 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 16. Hk'e te leh, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ luˬ k'ai chehˇ ve htawˇ, co ha hpawˇ lehˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon oˉ k'oˍ lonˉ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw leh miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve chaw tehꞈ nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htawˇ, co ha awˬ g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, awˬ ha hpu kanˉ hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lawˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai htaˇ, ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo, nyiˇ law shehˆ law teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai a veuˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ meh piˇ taˍ htawˇ, hk'awꞈ nawˉ Aˍbraˍhanˍ tehꞈ chaw maˇ maˇ ve awˬ pa, chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa, yonˍ ve awˬ pa tehꞈ awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ leh, G'uiˬsha kanˉ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ ma htawˇ, awˬ lawn peuˬ htaˇ Shaˍrehˇ meh kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ Shaˍraˇ tehꞈ k'oˆ leh, Naˇhawˇ hkaˇ ma tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ meh awˬ suhˉ piˇ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, Aˍbraˍhanˍ teˇ caꞈ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, yawˇ ve awˬ lawn cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e g'a a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve k'oˆ ve chi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ lawn, G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'a sha sha a shonˇ maˇ piˇ peuˬ. G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'a sha sha a shonˇ maˇ piˇ peuˬ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ peuˇ ve htaꞈ pa taw paiˍ puiˉ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, shu te yaꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ paiˍ puiˉ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw lehˬ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ paiˍ ve kaꞈ, yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ leh k'awꞈ tu la puiˉ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ paiˍ ve htawˇ k'awꞈ tu la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw lehˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi k'ai k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui paiˍ ve htawˇ kaꞈ k'awꞈ tu la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'a sha sha a shonˇ maˇ piˇ puiˉ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te kuˬ ve le? Nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh, ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa hpehꞈ la piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ ngaˬ kuˬ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ G'uiˬsha kuˬ ve htaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ chi awˬ hk'e leh vaiˇ chaweh G'uiˬsha kuˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha k'ai tcuh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te ka tiꞈ te piˇ taˍ sheˍ le k'oˆ k'o, nawˬ htaꞈ hkui ve chaw htaꞈ ngaˬ hkui piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha chi chi hk'e te ka tiꞈ te leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 12, ka naˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve chaw chi meuꞈ lonˉ kaꞈ lonˉ htaꞈ g'a hpu ve yoˬ. Meuꞈ lonˉ kaꞈ lonˉ hpu leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw e ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve kaꞈ, aˬ ma te leh tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ ma te leh hpehꞈ le naˉ tehꞈ, chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui na nyi hkawˇ na nyi puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw aˬ ma te leh G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'e le ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpu tcuh laˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha htaꞈ na nyi hkawˇ, venˇbaˆ ca hkawˇ maˇ yaw le. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh maˇ yaw ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ ve awˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ leh, heˍ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi oˇ teˇ hk'aˇ kanˉ k'awꞈ te ve le. Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ htaꞈ G'uiˬsha laiˉ ceuˬ hpeuꞈ maw piˇ leh, nawˬ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve kaꞈ aˬ ma te leh, nawˬ ve awˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ htaꞈ chi hk'e te heˍ laˇ ve le k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, mawˇ teˇ hpaˍ, ceˇ teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ piˇ leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve, jawˇmawˇ aˬ miˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'aoꞈ gaˬ kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ piˇ ve, oˇ teˇ hk'aˇ ceˇ paˍ caˍ ma kaꞈ maˇ maˇ g'a laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 13, ka naˆ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo, chi teˇ pawˆ Aˍbraˍhanˍ lehˬ paw sha jaˇ peuˬ. Yawˇ geh ceˇ caˍ hk'a biˇ cawˬ leh, hpu shi htawˇ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 14, ka naˆ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ 318 g'aˇ hk'a gaˬ yawˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ tehꞈ, chi ma ma G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ taˍ ve. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htawˇ hk'a sha sha a sho maˇ piˇ puiˉ ve awˬ hpfuhˇ awˬ bon laꞈ shawnˍ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ lawˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sha laꞈ mehˍ g'a hpuˇ htawˇ, nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ lawn teˇ lawˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Nyiˇ lawˬ teˇ lawˬ, G'uiˬsha ve chaw lehˬ shu htaꞈ na g'a piˇ puiˉ ve, G'uiˬsha ve chaw lehˬ shu htaꞈ na g'a piˇ puiˉ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ puiˉ ve, shu htaꞈ aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve, ngaˬ hui nyiˇ lawˬ teˇ lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai shaˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 10, ka naˆ 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to awˬ bon g'a tuˬ taˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shu awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ caˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha ve chaw lehˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ bon caˇ ve aꞈ kehˉ, shu awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2, ka naˆ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ la taˍ ve, shu htaꞈ ga piˇ, shu htaꞈ te piˇ, shu loˍ ve teˇ hpaˍ ga piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le nyi ma taˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ to awˬ pon ca ve hk'e le, shu awˬ pon awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ chi hk'e a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ te leh, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yeunˇ hkanˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ daꞈ la uiˍ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui nyi ma cawˇ tuˬ te piˇ-a veuˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 7, 12 awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ lehˬ paw sha jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve nuˇ hawˉ paˍ leh Lawˇtaˍ, yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ ve nuˇ hawˉ paˍ chi nuˇ awˬ lawn htaꞈ, ceˇ caˍ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ leh yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ chi teˇ geh maˇ chehˇ g'a ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve chaw ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a tawˍ lehˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Lawˇtaˍ chi awˬ hk'e leh yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, chehˇ kuiˬ awˬ ti leuˆ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Awˬ shaˍ paˍ htaꞈ, Nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ awˉ lawˉ leuˆ yuˬ-oˬ le. Nawˬ leuˆ yuˬ peuˬ ve teˇ hpawˇ lo nawˬ k'ai leh, nawˬ maˇ leuˆ yuˬ ve teˇ hpawˇ lo ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ceˇ caꞈ k'aꞈ maˇ la ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ lawˬ k'oˆ ve awˬ lawn tawˆ la htaˇ, Lawˇtaˍ chi le Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ ma mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo leuˆ k'ai ve yoˬ. Daꞈ kuiˬ hpawˇ lo yawˇ leuˆ k'ai leh, ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ lehˬ Hkaˍnanˍ venˇ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn maˇ leuˆ, yawˇ awˬ lawn maˇ yuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, shu htaꞈ na g'a piˇ puiˉ jaˇ ve nyi ma shiˍ Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve chaw awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve htawˇ, ngaˬ hui lehˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, shu htaꞈ awˬ lawn na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ awˬ lawn leuˆ yuˬ ve teˇ hpaˍ, shu htaꞈ na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo, shu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'oˆ yiˇ cawˬ htawˇ kaꞈ maˇ yuˬ puiˉ ve chaw, Aˍbraˍhanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lehˬ, shu awˬ pon kaꞈ g'a dawˇ nyi ve k'oˆ ve, nyiˇ lawn teˇ lawn awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ lawn teˇ lawn, G'uiˬsha ve chaw lehˬ shu awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, G'uiˬsha ve chaw lehˬ shu awˬ pon bon lawˬ piˇ chehˇ ve puiˉ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ yuˬ k'ai shaˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, bon g'a lawˬ ve yoˬ. Bon maˇ lawˬ k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui yaꞈ nyi chi hk'e le chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ ha k'a, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shaˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, lehˬ ceˇ cawˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hiˆ hiˆ naˇ naˇ kuˉ leh te leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve, hk'e k'o ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ bon lawˬ le. Teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve htaꞈ pa taw leh, Daˍyeˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ, G'uiˬsha kanˉ hk'a dehꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ G'uiˬsha ve chaw awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ lonˉ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Haˍnaˆ kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ. Haˍnaˆ chaw meh ma hpehꞈ htawˇ kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ ve kuˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ suhˍ g'aˇ ve awˬ e G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw lehˬ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shiˍ la ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ ceuˬ le biˇ lawꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'aˬ nyi teˇ nyi ve hk'aˬ nyi pawˆ bon lawˬ le. Yawˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ kanˉ te kuiˬ, yawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu k'oˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Daˍviˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chi lehˬ, yawˇ bon lawˬ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ nyi pawˆ lawˬ le. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 164 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Daˍviˆ teˇ nyi ve suhˍ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ teˇ nyi le bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve k'oˆ ve chi lehˬ, yawˇ maˇ te le bon lawˬ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ chi maꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui kaˆ beˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, naˬ beuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, leh maꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ sha laꞈ mehˍ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui bon maˇ lawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a, G'uiˬsha nyi ma hk'aˇ suh maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ caˉ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ paw awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw awˬ pon, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ pon leh, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le, teˇ le le, teˇ venˇ le le awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ-a veuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ chehˇ sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ, paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ chaweh te ve chaw teˇ hpaˍ le, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ maˇ chaweh te ve chaw teˇ hpaˍ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi shehˆ law teˇ law awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shehˆ law teˇ law awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ hpehꞈ cawˇ ve, awˬ ha g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ na lo ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai ve awˬ lawn shehˆ law ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ lawn shehˆ law henˇ yuˬ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ htawˇ hk'a sha sha ve a sho piˇ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ leh paiˍ ve htawˇ k'awꞈ tu la ve chaw hpehꞈ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ leh, shu htaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ kuiˬ mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˇ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le hteˇ leh kanˉ zuhˬ leh te g'a tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh te k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn shehˆ law Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh G'uiˬsha ve chaw lehˬ chi hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ g'a maˍ kuiˬ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve a hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ pa taw leh, awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh taˍ leh, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve kanˉ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, daꞈ biˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, chehˇ cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shinˉ caˇ ve hk'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ pon lawˬ ve yoˬ.